Good evening, welcome to Delight classes. In the topic pronoun, we were studying about behavior of pronouns. So today again we are in continuation with behavior of pronouns. Behavior of pronouns has certain rules. Behavior is dependent on certain rules. Those rules are very important, otherwise it will be very difficult to find out the errors in pronouns. So let us proceed. A rule. If the nouns joined by and, if the nouns joined by and refer to the same person or thing, यानी कि जो noun and से कनेक्ट हुआ, जुड़ा, और वो दोनों noun अगर सेम पर्सन को रिलेट कर रहे हैं, if the nouns joined by and refer to the same person or thing, pronoun used after them should be singular. Pronoun used after them should be singular. If two nouns joined by and refer to the same person or thing, the pronoun used after should be singular. तो उनके बाद जो प्रोनाउन हमको यूज करना है वो कैसा होना चाहिए? सिंगुलर होना चाहिए. एग्जाम्पल, मिस्टर शर्मा माई फ्रेंड एंड प्रिंसिपल ऑफ द कॉलेज. मिस्टर शर्मा माई फ्रेंड एंड प्रिंसिपल ऑफ द कॉलेज is known for his good behavior. Is known for his good behavior. Let me clarify in this sentence which are the two nouns and which is the pronoun used after them. तो मिस्टर शर्मा एक नाउन हो गया, प्रिंसिपल दूसरा नाउन हो गया, और जो प्रोनाउन इस सेम पर्सन के लिए यूज किया गया वो प्रोनाउन यहां पर कौन सा यूज किया गया? हिज. एंड हिज इज अ सिंगुलर प्रोनाउन. तो बहुत क्लियर हो गया इस सेंटेंस से हमको कि इफ द नाउन्स जॉइंट by and refer to the same person or same thing, the pronoun used should be singular. The pronoun used for that noun should be singular. Example, one more example. Delhi, the beautiful city and the capital of India. Two nouns are joined by and. Delhi, the beautiful city and capital of India, is famous for its historical monuments. Which is the pronoun used over here? Its. The pronoun used over here is its. तो its जो है वो singular pronoun है. ठीक है? इट्स का यूज हमने क्यों किया? हिज, हर का यूज क्यों नहीं किया? क्योंकि दिल्ली क्या है? एक सिटी है, एक नेम है, इट्स नॉन लिविंग. नाउ लेट मी क्लियरिफाई टू यू यूज ऑफ इट with examples. There's a table right in front of you. Use of it with its examples.
point is it is used for things without life. It का यूज करते हैं हम लोग लाइफलेस ऑब्जेक्ट्स के लिए या नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स के लिए. एग्जाम्पल, he gave me a book. He gave me a book. It was old. उसने मुझे एक बुक दी. It was old. It pronoun यूज किया गया किसके लिए? बुक के लिए. As book is non-living, so we have made use of it. Again, second point is animals. Animals के लिए भी हम लोग pronoun कौन सा यूज करते हैं? It यूज करते हैं. Example, my horse is old now. My horse is old now, but I don't want to sell it. But I don't want to sell it. यहाँ पर horse की place पे जो pronoun यूज किया गया है वो क्या है? It है. Why we have used it? Because we are speaking about horse, and what is horse? Horse is an animal. Rule number 3. Children, when sex is not mentioned, कि feminine gender है कि masculine gender है, जब word लिखा हो children, child, when gender is not clear over there, when child or children is written, I saw a child. It was playing. So very strange uses this. बहुत rare use है ये. बहुत कम लोगों ने इसको रूल को पढ़ा होगा. Children या child जब वर्ड लिखा होता है तो उसके बाद हम लोग प्रोनाउन यूज करते हैं it. I saw a child. It was playing. We haven't mentioned here he was playing or she was playing because gender is not clear. Gender is not mentioned over here. Point number 4. Speaking of the weather. जब हम लोग weather की बात करते हैं, season की बात करते हैं, time की बात करते हैं, तो लोग क्या यूज करते हैं? it का यूज करते हैं. It is spring. It is spring. It is 10:30 by my watch. 10:30 by my watch. 10:30 बजे है मेरी घड़ी में. It is 10:30 by my watch. Fifth rule regarding the use of it. Stress over a noun or a pronoun that follows. जब किसी सेंटेंस में किसी नाउन या प्रोनाउन पे हमको स्ट्रेस देना होता है तो किसका यूज करते हैं? इट का यूज करते हैं. When stress over a noun or a pronoun that follows is given, we make use of it. For example, it was in Delhi. It was in Delhi that I was cheated by a young man. It was in Delhi that I was cheated by a young man. ये घटना दिल्ली में हुई. It was in Delhi. ये दिल्ली में हुआ कि मैं एक यंग मैन के द्वारा चीट किया गया. ऐसा दिल्ली में हुआ कि मैं एक यंग मैन के द्वारा चीट किया गया. यहां हमने इट का यूज किया है किस नाउन के पहले? दिल्ली के पहले. क्यों किया है दिल्ली के पहले? Because we are laying stress on Delhi. We want to lay stress on Delhi. That is why we have made use of it before Delhi. Rule number 6 refers to a phrase or a clause that goes before. Whenever a sentence begins with a phrase or a clause, तो उसके बाद हम लोग क्या यूज करते हैं? it का यूज करते हैं. When there is a phrase or a clause
in the beginning of the sentence or in the starting of the sentence, we make use of it after that. Just say, look before you leap. Look before you leap is an apt saying. ये सही कहा गया है. Look before you leap. It teaches us the way of the world. ये हमको संसार के तरीके के बारे में बता रहा है. ये हमको संसार के तरीके के बारे में बता रहा है. तो जब कोई फ्रेज या क्लॉज सेंटेंस के बिगिनिंग में होता है, तो उस सेंटेंस में फ्रेज या क्लॉज को एक्सप्लेन करने के लिए हम लोग इट का यूज करते हैं. सो व्हाट हैव वी स्टडीड टुडे? इफ द नाउन्स जॉइंड बाय एंड रेफर टू द सेम पर्सन और थिंग, प्रोनाउन यूज्ड आफ्टर देम शुड बी सिंगुलर. ये आज का हमारा रूल नंबर 1 था. And after that we have studied use of it, and there were 6 rules for the use of it. Rule number 1, we use it for things without life. Number 2, for animals. Number 3, for child or children, as the sex is not clear over there. 4th number is speaking about weather, season or time. Rule number 5 was when stress over a noun or a pronoun is given. And last rule was refers to a phrase or a clause that goes before it. It का यूज किसी फ्रेज या क्लॉज के बाद किया जाता है जो कि उसके पहले यूज किया जा चुका है. So this was all of today's video, today's topic. See you again tomorrow in the next video related to uses of pronouns or behavior of pronouns. Goodbye, good night, share and subscribe the channel. Thank you.